Mahamaya MSC constituency ke parlo Sildharampuर hawar baharongpi arong along inut arta ningkan kethom Rimsibi keso kacholonglok penajok karbeng notromas council CEM Dr. Tulira Monghang lapen EM lumsing terona tumaredeng kerap kachohang baharongpi arong amekar ranjit ingti lapen maluti bepiatum asopi Rimsibi engtipi kedamtang surihini ra inquiry aningkan phai kunya ceklo ni phai kethom arnipen kidney failure pu ang theklong ponsi dipurong sepi rengpuli hospital along si keso lang pondo sitame rengpuli hospital along keso kelang kiun edat penajo dipu medical college along ansi keso pacelang pontoilo bang swapitame dipu medical college along anta keso celang pondo laso pitame dipu medical college along ansitame keso celang pondo sitame dipu medical college along penta keme yang thek kabedet penajok haladak penta kaprek adimalong kepache ponji aphan hukum pilo lason se ahematum keso kemenang jipu matha ponsi dimapur hospital along an pale ponsi dimapur along kitnya keso kelang japhan bipondo bon sitame isineng duk alama bangke ahematum pen ke doan atangka setame cihereksi alang liphan keso lang pondo non ke ahematum ke padoi iji ahormu thangnata avelo lasi non ahematum pen tangka kirije avarsai kave mate ajakong kave det penajo non ke charibom karbeng notromas council CEM Dr. Tulira Monghang penchenglo kethekiting atumalong kerap kelong japhan kachonengri padopon kumatne ningkeme abang pujong si do pulutangte alang litum kacipipon bank account number 3918698241 IFSC code SBIN 0003050 along kerap kipi japanta alang litum pen kachonengri padopon tu samilang supen nong bomeneng ti news 7 noti